библиотекадин читательница Агарагимова Самира. Лезги чӀал. Заманайрин атӀуз яргъал мензилар, вун я дердер авурди чи кьезилар, дуьньядал халкь авурди чи несилар. Сад Аллагь, сад вун я, азиз лезги чӀал. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад, ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад, чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад. Вич хьиз ширин затӀ я мециз лезги чӀал. Вун чи рикӀ я, вун чи акьул, мез я чи. Вун галачиз амай бахтар квез я чи. Гьа межлисдал, гьа женгерал сес я чи. Галат тийир, гъалатӀ тийир лезги чӀал. Дидеди хьиз чун хайи чӀал, хвейи чӀал, гъалибвиляй гъалибвилиз гъайи чӀал. Чун гьамиша буржлу я ваз, хайи чӀал, гьиссердерин сесер ширин лезги чӀал. Вини СтӀалрин библиотекадин читательница Рамазанова Элина. Владик Батманов, Лезги чӀал. Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я вал. Рагъ я вун нур вегьезвай чал, уьмуьрдин гатфар лезги чӀал. Къачунва зи дамах меци, лезги чӀалан гаф яз хци. Авач затӀ заз валай верцӀи, бахтунин лувар лезги чӀал. Лезги гафар руьгьдин девлет, чӀалаз, халкьар, ая гьуьрмет. Авайди туш чӀалан къимет, рикӀин шагьдамар лезги чӀал. Замир Магомедов, Куьредин хабарар газетдин нештатный корреспондент, Вини СтӀал. Хайи чӀал. Хайи чӀал. Гьа и са гафуни чи фикирдал ихьтин зурба мана-метлеб, дерин гьиссер гъизва. Гьа и чӀал себеб яз, и чӀал хуьнин карда чи гьар йисуз чи Вини СтӀалрин хуьруьн библиотекадани Марьям къуллугъчи аваз чна мукьвал-мукьвал школьникрихъ галаз ихьтин чӀалариз талукьарнавай мярекатар мукьвал-мукьвал тухузва. Зун инанмишна я, Марьяма вичин карда зурба зегьмет чӀугвазвайди ва цӀини чна чи библиотекада хуьруьн Вини СтӀалрин са ихьтин бицӀи мярекат тухудай къарарни акъуднава ихьтин. ЧӀал. ЧӀал ам гьихьтин шей я лагьайтӀа, ам аялдиз дидеди бедендикай хкатайла некӀедихъ галаз гузвай шей я. Ам рикӀелай алатун, ам кваз акьун им лап чӀехи гунагь яз гьисабзава. Французрин лингвистикади тестикьарзавайвал, дуьньяда 5621 чӀал ава. Абурукай 500 чӀал тамамдиз ахтармишиз хьанва. 1400 чӀал абурукай квахьзавайбур яз тестикьар хьанва. Папуа-Новая Гвинеяда 3 миллион агьали яшамиш жезва, 1010 чӀалални ва нугъатдал рахазва. Дидед чӀалакай магьрум хьайи халкьар маса чӀалал рахунал мажбур жезва. АкӀ хьайила а халкьдин вичин ери-бинени, а миллетдин тӀварни квахьзава. И кӀвалах артух фикир кьуна, чӀалар хуьниз гзаф ихьтин фикир гана, 1999 лагьай йисуз ЮНЕСКО-дин къарардалди 2000 лагьай йисалай башламишна, 21 лагьай февраль вири дуьньядин халкьарин дидедин чӀалар хуьдай югъ яз тестикьарнава. ЧӀалакай чун мад гьикӀ рахун, чун ихьтин меслятдал къвезва. ЧӀал им чи кӀвал, югъ, утагъ, хизан, диде-буба, ватан я. ЧӀал хвейида кӀвал хуьда, кӀвал хуьдайда ватан хуьда. ЧӀалавай хьайи инсан ватандивайни чандивай жеда. ЧӀал ам вуч къелем хьтин затӀ я. Чун адахъ гьикьван гелкъвез хьайитӀа, ам гьакьван фарашни жеда, ам гьакьван мублагь жеда, ада гьакьван гзаф бегьерни гуда. Алай вахтунда икӀ фикир гайила са бязи ихьтин инсанри лугьун мумкин я: чӀал, лезги чӀал ам гьинал кьван я, ам Белиждал кьван тушни лагьана. Ва эсиллагь, зун и кардал вообще рази туш. ЧӀал лагьана хьайитӀа, ам Белиждал кьван чна гьикӀ лугьуда, эгерда чи гьа и чӀалал рахазвай диде-бубани чна Белиждал кьван я лагьана фикирна кӀанзавани? Адалай анихъ абур чаз Чара ксар хьана кӀанзавани? Бес и фикирдиз гайила, гьакӀ лугьузвай касди гьа ихьтин фикирдал къвезвайди бес адаз чизвачни? Мадни лугьуз кӀанзава хьи, лекьерини лугьуда, вичин эхиримжи уьмуьрда мурад жедалда гьадани хайи дагъларилай, маканрилай са чарх яда лугьузва. Гьар са инсан лезги чӀалахъ, хайи дидед чӀалахъ цӀигел жеда. Хайи дидед чӀал маса гьукуматдиз, маса чкайриз акъатайла магьрум жеда чӀалакай. Гьадахъ вил жеда, цӀигел жеда, примерно. Исятда чи гьикьван хуьрер ава, чӀал авачиз магьрум жезвайбур. Но авай вахтуниз килигайла, уже хуьрерални яваш-яваш чан хквезвайбурни ава. Гьа и кӀвалахдиз фикирни гана, чи райондани гьа и чӀалариз фикир гана, зурба ихьтин кӀвалахар вилик тухузва. Заз лугьуз кӀанзава, вуч ихьтин хъсан чӀалан устадни, глава администрациядизни, и Нариман Шамсудинович кьиле аваз, вуч хъсан пешекар тир чаз тестикь хьанва ва жемизва, хъсан вуч устадни я. Гьада и касди чӀалар хуьн патал районда гьар жуьре ихьтин мероприятияр, межлисар кьиле тухузва. И кардани лап зурба роль къугъвазвайди чаз тестикь жезва. Мадни лугьуз кӀанзава хьи, чӀал хвейила, инсандин гьам вичин кьилин везифа я. Эгерда хъсан намус авай инсан яз хьайитӀа, гьадаз чӀалан къадир хьун им чарасуз я. Вучиз лагьайтӀа, чӀал тийиз чирда саймиш тийидайда, адаз вичин диде-бубани саймиш жезвай туш. Мадни заз лугьуз кӀанзава хьи, гьа и чӀалариз артух фикир гана, за жуван патайни са ихьтин пай кутуна, са ихьтин шиир теснифнава. РикӀе туна хуьда за вун, лезги чӀал. Вал дамахиз лезги халкьар уях яз, акъваз зи яйлахдин са булах яз. Зи лезги чӀал, вун зи кьилин дамах яз, рикӀе туна хуьда за вун, лезги чӀал. Яраб чилел затӀ жедан вахъ гекъигдай, яраб чилел чка жедан вун эцигдай. Маса емиш жагъич вал тӀур илигдай, рикӀе туна хуьда за вун, хайи чӀал. Эгер нагагь ирид цавал фейитӀан, а кьил тахьай гъурбатда зун хьайитӀан, вахъ кузвай рикӀ зи уьмуьрни гайитӀан, рикӀе жеда анжах ви сес, лезги чӀал. Гьар лезгидин шаксуз я вун дамахда, шумуд кьегьал хвена на ви къужахда. Гьар са лезги вун мублагьиз алахъда, алат патай заз хазина, лезги чӀал. Дагъви рушан ягь-намусдиз бине хьиз, ширин мецел рахай хайи диде хьиз. Ракьни гьулдан лигимдай са къеле хьиз, чи къаразда акъвазнава лезги чӀал. Чан къурбанд хьуй хайи чӀалан нефесдиз, кьулухъзавай рикӀин ашкъи-гьевесдиз, ви бине кутуй пайгъамбар иесдиз, дидедиз хьиз икрамда за, лезги чӀал. Дугъриданни, гьар са лезгидин буржи я жуван хайи чӀалал, хайи чӀалал ихьтин акъатзавай газетриз, хайи чӀалаз гьуьрмет авун. Им кьилин везифа я ва сад лагьай буржини язва.